Yo, what the hell? The electricity cut off! What a fucking worst timing, huh? We got 15 minutes. That is such a worst timing ever. It's almost done as well. Welcome to Arena! また一人新たなスターが入場しましたよ! I'm gonna take care of this later. Alright, alright. We are so close to done though. Is it this one? Oh, it's not this one. Oi, I think we're here. 共に戦いたいのでお前の仲間。肩を並べて戦ってこい。ある程度はお前がここで負うべき責任は失敗した後のことではない。ここで勝つことへの何かあっても後を継ぐ者がいる。だから今だ。今仲間が全てをかけている時、お前も同じようにかける。それが
戦友というものだ。旦那、私が旦那と出会っていたのは。持っていけ。 Johan throws something. It is a red tip bullet. アンチェインド。どこにどう使おうとお前の自由だ。 We got plenty of those. 無駄玉にだけはするな。これは責任があまりにも重大な。 Too bad, we're busy. ここはお前が選択するべき時だ。誰かに決めさせようとするな。セシル、医務室を開けておけ。2挙1体送る。了解。 Nayuta hesitates, then takes a step forward. Slowly, she begins to walk. Then all at once, she is running. Silver Monk sprints ahead, moving with the speed she has never used before. It's about time. 切ってやろう。気が散るな。面倒ね。起こさないで。片付きましたね。さあ、旅を続けましょう。 Okay, the giant Marian opens fire, pouring out a maelstrom of bullets and beams. The Rapture crumble under onslaught, defenseless before the merciless barrage. Before the sheer might of her massive frame, they're outgunned, outmatched, and utterly crushed. In an instant, the tide of battle turns. The once endless horde of Raptures begins to thin. これくらいで十分。次はクイーンを。 To Marian, the queen is not her top priority. Nayuta's clones are gradually dwindling, and with raptures all around, a proper fight cannot even take place. Only after she destroyed well over half their forces does Marian finally turn her gaze toward the queen. It is something unfamiliar stirred inside her. どうして今まで何の反応も。 Marian looks at the queen. The queen meets her gaze. Her eyes lock not on her massive form, but on Marian herself. With a grotesque sound, the queen's mouth opens. A thin thread-like beam that's almost imperceptible to the eye shoots forth and slices across giant Marian. Moments later, her massive frame begins to split in two in the torso. The giant crumbles beneath the crushing force of the beam. Inside, Marian prepares one last strike. The light gathers at the cannons on her shoulders. Queen beams lands toward the queen, who raises her hand and begins to absorb them. 私ができることはクイーンにも。 A massive red beam erupts from the queen's hand, engulfing Marian in its light. She feels her body falling, but her eyes can't open and her body is completely battered. At that moment, she feels someone grab her. She feels herself land on the ground. With every last ounce of strength, Marian forces her eyes open. お前はここでは死なせない。そうか、ディブ。お前の体はクイーンの次なるボディだ。そのためだけにお前は存在する。そのためにもつまらん抵抗は新クイーンに銃を向けようとするな。お前はただクイーン因子の器としてあるだけでいい。頭を踏みつぶしておきたいところだが、壊してしまうわけにもいかん。
失ったか。これがクイーンの器とは。念のため目と耳と口をつぶ。問題はあるまい。やめてください。使い物にならなくなったらどうするつもりですか？ミラ、私の指示通りマリアンを無事に。無事の定義は見直す必要がありそうですが、とにかくうまく確保してくれました。本当にこれがクイーンの新しいボディになるというのか。その通りです。クイーンは老朽化していますから。何よりクイーン自身のご命令でしょ。新しい体が欲しいということは。私にクイーンの声は聞こえないよ。では仕方ありませんね。聞けるのはヘレティックかそれに匹敵する行為の個体だけですから。とにかく万一にも傷つけないようにしてください。器にどのような影響があるか誰にもわからないのですから。本来の計画通りしっかりと保護してください。それどころか恐れ知らずにも盗み食いしようとしていたとか。大変なことをしてしまいましたね。クイーンに知られれば頭が吹き飛ぶ程度では済まないでしょう。見捨てられてしまうかもしれませんね。Damn, you should have let eat the arm at least. わかりましたか？それほど重大なのです。今までのことは取り計らっておきますから、これ以上は絶対に危害を加えないことです。クイーンに認められて声を聞きたいのでしょ？わかった。心しておく。ええ、くれぐれもお願いしますね。あとはそういえばアンチェインドは見つかりましたか？どの体にあるのかはわかった。確保は時間の問題だ。そうですか。あなたも知っているかもしれませんが、クイーンにとってボディよりも脳の衰えの方が深刻な問題です。クイーンがリリスの脳に自分の情報を上書きした後、リリスの脳に残っていた妊婦から攻撃を受け続けているのです。Oh. 当然クイーンが敗北することはありませんが、リスクは排除しておく方がいいでしょう。解決できればようやく真のクイーンが生まれるのです。クイーンが地上に降り立った以上、これからはもっと仕事を急いでください。わかった。返事はいいですね。あら、来たようです。では私はここで。分かっていますね。マリアンには傷一つつけないこと、心しておいてください。わかっている。よく覚えておく。Red shoes, crackles with static and vanishes. Chatterbox looks down at the battered Marion. Just as he reaches out for a thunderous roar erupts. He lifts his head toward the source of the sound. There are three figures with eyes burning with wrath are racing toward him like mad. Oh my god, of course. It's them. 生きて帰れると思うでないぞ。絶対に許しません。 You're cook, lil bro. 呪霊者ども、
Yapperbox's hand writhes grotesquely. Crimson light ripples across as it slowly takes the form of a dragon's head. お前たちはいつもいつも The dragon's head gathers fire in its mouth, but Scarlet Blade slices through it. Rapunzel's golden light pierces Chatterbox's neck, while Snow White swings her rifle with all her weight behind it. A sickening sound resonates as Chatterbox's head is torn free. なんだと Snow White's gun spits fire, blasting Chatterbox's head to pieces. Then she stomps on what's left. お前は口が動きすぎる。 I talk too much. ラプンツェ I'm sorry. ル、マリアの具合は。重度の外傷です。コアの出力もかなり落ちています。運べるか。今は別の問題がありますね。来たようだ。 Snow White raises her head and looks at the queen. The queen looks back at them, and at last the white pilgrims stand before the jet black queen. クイーン。その首、もらい受ける。これで終わりです。クイーン。Oh man, I don't know. Shit. 本気でやるとは思わないで。 There's so much things going through my head that I don't wanna say. I just hope that it won't happen. Katta wa? Ureshii? ナユタに言ってたことと違わない？何がでしょう？マリアンのこと。ナユタには次のクイーンって言って、トーカティブにはクイーンの次のボディ。どっちが正しいの？それは当然ナユタに言ったことです。トーカティブは騙してるってこと？ええ、利用しない手はありません。 Unless you're getting tricked as well. かわいそうなトーカティブはクイーンに認められようと必死ですから。自分はクイーンに認められて救われた。だから今度はクイーンのために尽くし、もっと認められたい。そういうありもしない使命に燃えているのです。クイーンがトーカティブを？ありえないでしょ。そこから嘘ってこと？ええ、クイーンがそう言っていると吹き込んだだけです。とても簡単でした。ヘレティックではないものにクイーンの声は聞こえませんから。私としてはマリアンの保護者は少しでも多い方がいいですしね。保護の意味がよく分かっていなかったようで、少々行き過ぎな部分もありましたが、釘を刺しておきましたし問題ないでしょう。それにヘレティックとつながりもありますし、情報源としても役に立ちますから、利用されやすい哀れな存在ですね。他のヘレティックに本当のことを言われたらどうするの？絶対に信じません。大事な手柄を横取りしようとしているのかもしれないでしょ。扱いやすくて素敵です。次のクイーンもこうだといいのですが。ああ、一度だけ困ったことがありました。ニヒリスターがトーカティブにアンチェインド探しを命令した時です。あれは対応に少し頭を悩ませました。その時を除けばずっとこれ以上ない最高の傀儡です。改めて感じたけど、
ほんと最低ね、あなた。私だって勝つためなら手段は選ばない覚悟ですから。 Trombe, Mantra, and Talos run side by side. The surviving Nayuta clones had their eyes fixed on that sight. One lifts a hand in farewell, another lowers her head in solemn bow. A third clasps her hands in silent prayer. Though their voices doesn't reach them, their meaning is clear. 私たちの目標はただ一つ。雷電、インディビリアを倒すこと。波乱の攻撃ですでに体には深手を負っているはずです。ただし、相手はあくまでヘレティック。再生能力は侮れません。完全に復活される前に、私たちの手で引導を渡す必要があります。それがなれば、先駆者たちの戦いも安くなるはず。トーカティブはどうするんですか？あちらは無視して構いません。所詮振り回されるだけの哀れなものです。ここでの脅威にはならないでしょう。すでに離脱している可能性もあります。強く同意します。特殊個体トーカティブは脅威ではありません。Poor Chatterbox. それは2戦2勝だから。まあそうかも。もしいざとなったら。コアの直列接続は使用しません。リスクが高すぎます。万が一の話だよ。万が一の。チャイム、緊張ですか？そんなことあるはずがないのだ。では、なぜ静かなのです？話しかけるんじゃないのだ。Nayuta closes her mouth and gazes silently at Chime's profile. At first glance, she seems tense, but her expression is clearly. なるほど。いいざまだ。黙りなさい。巨大化もできなくなってんのか？こりゃ今の俺でも勝てるかもしれねえな。Indivilia's tail lashes out, leaving a long gash across Nilihister's cheek. 失礼。体調が優れず、制御が効かないのです。それはそうと、私の尻尾が見えましたか？そういうことですから、冗談はやめておいた方がいいでしょうね。いいから腕一本よこせよ。再生さえできりゃ手伝ってやるからさ。今の状態じゃ助けたくったって助けようがね。ああ、俺も偉大なるお母様に尻尾振って中堅みてえに従いてんだけどな。お前みたいにさ。あなたは戦いに参加することもできない、道家でいることがお似合いです。これからもそのままでいてください。お前自信あんのかよ。あいつらを一人で相手にする自信がさ。クイーンの前で他に恐れるべきものなどありません。マジですげえな、支配の力ってやつは。あんなに自分勝手だったお前がこんないい子ちゃんになるなんて。Indivilia snaps her head around, irritation flaring. Twirling a cloud dust is approaching. 人間もどき。どれどれ。あチビにガラクタにクソ仙人じゃねえか。あいつらお前を倒しに来てるんだぜ。どういうことかわかるか？あんな寄せ集めの雑魚どもで相手になるって思われてんだぞ。どこで何してきたんだよ。あんな奴らに舐められるなんてさ。マジでお笑いだ。Indivilia's tail lashes out. The
the blade at its tip stopping a breath away from Nihilister's neck. Unfazed, Nihilister runs her fingers along the blade. 仲間同士の戦いは禁止だって言われてるだろ。それよりあいつらだ。自分の首でも洗っとけよ。冥福ぐらいは祈ってやるぜ。いいでしょう。ちょうどよかった。苛立ちをぶつける相手が欲しかったところです。雷電と下流ですね。私が先に行くのだ。え、チャイム？一人で何を？行くのだ、ドロンベ。 Whoa, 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 whoa. Trombe gallops ahead with Chime on its back. In an instant, it puts a distance between itself and Talos and Mantra. チャイム、待ってください。なんでそんな無茶な。貴様、インディビリア。よくもお嬢様のお体に傷を。その罪、賠償を持っても償えぬのだ。この手で必ず貴様の首を取ってやるのだ。チャイム、そんなに興奮したら。誰かと思えば、あなたには借りを作ったままでしたね。ここで返すとしましょう。The distance between Indivilla and Chime narrows. Chime, still astride Trombe, suddenly leaps forward as if throwing herself. Indivilla smiles as though she had expected it all along, confident in her victory. そうだ、そうやって笑うがいい。必ず私の首を狙ってくる。それが貴様の性質なのだ。変わり映えもなく、この首を切ろうとするはず。攻撃を見切ってかわすような才は私にはない。ただ、己の読みを信じるのみ。Chime flips through the air. Indivilla's blade passes through where her neck had been. Instead, her back takes the blow, but it isn't deep. Chime's spin comes to a halt, and her eyes lock with Indivilla's. この瞬間こそ千載一遇の時。インディビリア、お嬢様が私に預けてくださった誇り高き力、味わうといいのだ。 Not gonna lie, I think her VA is losing power. I think her voice range is struggling. Like she used to. I don't know, it could be the volume of her voice. But it felt like she is struggling voicing this. It could be just me. Alva particle conversion type expansive armament. Hey, what the hell? Hey, no way. She got the naked king. The king. Yo, I would buy this skin, you know, even if it's a gacha or a season pass. Clad in radiant robes, a chime swing surface, or it could be free, you know. Might as well. The impact triggers a massive shockwave that crashes into Indivilla. Overwhelmed by a pain she knows too well, she drops to the ground. Moments later, Chime plummets, her body hitting the ground like a falling meteor. 了解。宇宙まで吹き飛ばします。 Talos charges in, grabs Indivilla by the tail, and hurls her into the air with all its might. Indivilla plummets,
completely out of control. Meanwhile, Nayuta positions herself at the spot where she expects Indivilia to fall. こう見えても護身術の心得がありましてね。 Nayuta swings her arms in a circle. The falling Indivilia begins to swing as if being pulled into it. Her head crashes into the ground at terrifying speed. A massive shockwave ripples outward, accompanied by a deafening boom. The impact on her weakened body leaves Indivilia's mind swimming in haze. Talos drapes a camouflage tarp over Chime, who lies bare on the ground. 大丈夫ですか？体中が痛むのだ。やはりお嬢様は違うのだ。こんなものを自在に扱えるとは。チャイムだってすごいですよ。本当にネイキッドキングを使えるなんて。王国一の進化として当然なのだ。まだ意識があるとはさすがですね。ニヒリスト、あなたも戦いなさい。どうしろってんだよ。使えない。おかげさまでな。ニヒリスター、本当に弱ってるんですよね。もし少しでも回復されてたら私たちだけじゃ。 Nihilister takes a step forward. What if she eats Indivilia? She clenches and unclenches her fists, shakes out her legs, and rolls her neck with a sharp crack. 戦う気満々みたいですけど。検知できる出力は微弱です。ただし力を隠しているのかもしれません。よう、クソ仙人。ご挨拶ですね。何でしょう。俺はお前らと戦わなきゃならねえ。勝ち目もねえし、ちょっと時間稼ぐための犬死にだろうがな。それでも戦うしかねえんだ。命令なんだよ。嫌とも言えねえクソみてえな命令だ。死ぬ気で戦えってさ、偉大なるお母様。 Nihilister kicks the fallen Indivilia. なあ、俺たちはこういう存在なんだ。こうやって生きて死ぬもんなんだ。 She takes another step forward. 下流ニヒリスター。なんだよ。いつまでそうして生きるつもりなのですか。そうだな。いいえ、やはりやめましょう。正直に言って見ていられません。そうかよ。ええ。こんな風に生まれちまったんだから仕方ねえだろ。 Nayuta silently points at Indivilia and nods her head. Nihilister gaze falters. 何をしているのです。 Indivilia staggers to her feet. Kilo and Talos immediately assume combat stances. 敵と無駄話をしろなどと言った覚えはありません。戦いなさい。戦うのです。できないならせめて私を逃がすために盾にぐらいなりなさい。 Nihilister stares intently at Indivilia, who is trembling in front of her. 待てよ、考えてみたら俺はこいつに食われ Oh my god! She is gonna eat her. 俺の武装までくれて生き返らせてやったのに裏切られたんだよな、俺は。ニヒリスト、聞こえないのですか。
そのくせこいつはどうして俺に怒鳴ってんだ？なんで俺に命令できるんだ？この役立たず。いいから動くのです。ああ、気に入らねえな。 Something snaps inside Nihilister's head. Nihilister's sharp teeth sink into Individual's neck. なあ、お前、俺の飯になれ。Oh man. 私がお役に立てるかどうか。もう一度行く。もっと寝るわ、好きになって。気が散るな。そうだった。リロードしないと。時間がかかりすぎた。いつ Two も more chapters? もっと早く終わっていたのにな。チャイムを頼みます。衰弱しています。放置しては危険です。それに今このありさまを見せるべきではないでしょう。Individual's low screams and groans blend with the hideous sounds of something snapping, tearing, and spilling that echo all around. And among them, the sound that stands out most is Nihilister's ragged breathing and the frantic, ravenous noise of devouring. さあ、早く。後のことはお任せください。でも She's eating good. やつと戦いになったら勝ち目は。大丈夫です。信じてください。タロス、頼みます。演算中。了解。退却します。Talos retreats, carrying Chime in both hands. Meanwhile, Nayuta remains behind, silently observing Nihilister. A final, resounding gulp echoes, and then everything goes silent. どうでしたか、食事は。クソみてえにまずかった。それにしては血色がいいようで。Nihilister removes her cloak and hurls it aside. Weapons sprout from Nihilister's bag. やっとバランスが取れたぜ。 Damn! She's back on her form! 断ち切れたのですか。 I like the cloak though. だってムカつくだろこいつ。 Keep the cloak. Nihilister glares at the ground in annoyance. ああ、もうなくなったか。生まれ持った定めを自らの力で打ち破るとは実に見事です。しかしどうやって。さあな。激しい感情に任せて打ち勝ったと考えるしかありませんが、思ったよりお粗末なものなのでしょうか。クイーンの支配力というものは。んなわけねえだろ。俺が強えだけだ。まあそこは認めざるを得ません。それでどうするのです。分かりきったことだろ。クイーンをぶっ殺す。そうですか。安心しました。力を取り戻せば心変わりするのではないかと思っていましたので。今頃あいつらクイーンとやり合ってんだろ。手を貸してやるから。俺には攻撃すんなってさ。それについては言っておかねばならないことがあります。私の分身もこの戦いに加わっていたのですが。なんだ、言えよ。旗色はよくありません。ナユタの分身たちも
もうここにはいません。そうか。 Wait. 状況が悪いの。そのようだ。これほどまでの単純な強さというものは初めて見せられたね。 Wait, does that mean if Nayota dies, it's all over? The Pioneer Squad joins the assault on the Queen, fighting alongside with Nayota's clones. The Queen's attacks are swift and brutal, but do not impossible to dodge or block. But the real problem lies in her seemingly limitless power and her ability to regenerate. Hundreds of clean hits land on her, inflicting real damage. But as if mocking their efforts, she restores every wound without pause. Snow White's 7 Dwarves fires at maximum output. Scarlet delivers a full force sword strikes. Rapunzel unleashes her strongest beams. And Nayota's clones rain down endless attacks. All of them hit, all of them hurt. Yet moments later, the Queen is whole again, and striking back just as fiercely. Nayota's clones fall one by one until none remain. The Pioneer Squad begins to wither under the pressure, slowly but surely being worn down. これほどの力を持っていながら今まで様子を見ていただけだというのか。よほど自分に自信がないようだね。二人ともこのまま消耗戦を続けていては私たちに勝ち目はありません。いいや、必ず勝つ。現実味のない話だが、そうだ。乗るか乗らないか、どちらかにしておくれ。あれを使いましょう。ここでか。確かに迎撃兵器を落とした今が使い時かもしれないね。時間を稼いでください。誘導は私がします。なんとも難しい頼み事だ。Scarlet dashes forward, dodging the countless crimson beams the Queen unleashes. She swings her blade at the hand reaching for her. 3 of the Queen's fingers are severed, only to regenerate immediately as if nothing happened. Scarlet lets out a short groan and then continues to exchange blows. At the same time, Snow White pours her firepower onto what she believes is the Queen's weak spot. Several strikes land, enough to make her think that she has the upper hand. But once again, the Queen restores all the damage. Using the smallest movement possible, Snow White intercepts every incoming missile and avoids the streaking crimson beams. The tips of her toes sing slightly, and she senses her focus sleeping. Rapunzel centers her mind. For a long time, the Pioneer Squad scurried the surface, leaving no stone unturned. Convinced the Queen is not on the surface, they turn their attention to space, while Nayota's countless clones are stationed across the surface to track the Queen's orbit. Snow White, Scarlet, Rapunzel roam from place to place, gathering the intelligence on the Queen, and simultaneously deploying remotely operated weapons across the land. These weapons are meant for the inevitable day of the final battle. 6,000 missiles in total. The cannon of every emplacement turn in unison towards the single target, the Queen. Where Rapunzel points. 着弾します。二人ともこちらへ。 Rapunzel deploys her shield. Snow White and Scarlet hurry inside. The Queen stares, clearly puzzled by their sudden move. Moments later, she sees it. A second horizon line hovering above the real one. The sky is quite literally raining missiles. The crimson light radiates from the Queen's body, but even so, she cannot intercept the overwhelming fusillade of 6,000 missiles. Explosion and flashes erupt without end. Flames roar as if to burn the sky itself. The thick and choking clouds from the massive blast engulfs the area. Only the Queen's skeletal frame remains. Yet again, she begins to regenerate. これでも
いやはや、本当に無尽蔵ということかい？無限のものなどない。続けるぞ。おう。切って切って切り続ければ、いつかは切り切れるであろう。はい、必ずここで倒します。 A thunderous roar echoes from the distance. Heads snap toward the sound. The thick curtain smoke shreds apart in an instant. And then a red two-headed dragon charges forward, skimming the ground like a missile. Holy timing. Come on, man. Yeah. I think we all know it's still not enough. I think this is another like 30 minutes. Or maybe 10 minutes. クイーンの再生能力は私たちの想像をはるかに上回るものです。いくら攻撃をかわし続けてもこちらが決め手を持たないのであれば削り合いへともつれ込み敗北は必然となります。しかも100年余り宇宙を漂っていたのですからどれほどの力を蓄えているかは未知数で、何が言いたいんだ。再生能力を封じる必要があります。その方法はただ一つ、毒を盛ること。しかし並大抵の器ではクイーンに届くことさえなく砕かれるでしょう。ならどうしろって。Nayuta stares straight at Nihilister. Meeting her gaze, Nihilister lets out a mocking laugh. クソ仙人さんよ。俺のことを信じられるってのか？あ？信じて構いませんか、カリュウ。もっと信用できるやつにしとけよ。それはその通りです。Nayuta takes out a red tip bullet from her bosom and tosses it to Nihilister. あなたのお好きなように。てめえはマジでクソったれだ。何もかも思い通りに動いて嬉しいか？だがこれだけはよく覚えとけよ。こうすることを選んだのは絶対に忘れはしません。Nihilister charges and the queen looms closer. Nihilister bites down the red tip bullet wedged in between her teeth and shatters it. And then the red dragon charges at the queen. The red dragon becomes a poison chalice and hurls herself at her great mother. The two-headed dragon rams into the queen, and Nihilister body begins to break apart. At the same time, all the queen's arms spread wide, as if to embrace a child she has not seen for a long time. She holds the disintegrating Nihilister close, and then the latter is absorbed into the queen's body. しばくした。しかし、なぜ？回復させるためか。あれは The queen's body begins to creak, and then tremble violently. A black liquid oozes out, parts of the queen fall away. 今のはまさか再生能力を封じました。今が後期です。ナユタ、どういうことだ？自分の手を汚さない卑劣な手を使いました。そうか。So you're saying that if we are here, we could end it easily this whole time without casualties. But that's boring. 今こそすべての力を。全員
動かないでください。 Nothing some ball juice gets sold. True. 車線クリア。3時間誤差ゼロだ。 3 hours already. Holy shit, that long. エデンの槍発射。 A flash appears in the distance, and a blue beam of light strikes the queen. As the light fades, the staggering queen comes into view. 認めたくはありませんが、本当に怪物のようです。使える手段は全て使った。あとは頼む。勝て。お任せよ。持参しておいて返事が一番かね。全くです。最初から戦っていたような口ぶりですね。もっと早く動いてくれ。今まで遊んでいたとでも？これでも私なりに飛び回って。戦闘中だ。死後は後にしろ。まだまだ戦場には慣れておらぬようだ。遅れた分は取り戻してくださいね。当然です。最善を尽くしましょう。行くぞ。エンカウンター。 Yo, it's up! Lind! But I'm gonna fight this first.「見たでしょ？あなたの王がもたらした勝利ですわ。往生際の悪いやつだ。手を緩めるな。再生能力は確かに抑えているはず。なぜまだ？申し訳ありませんが、今しばらく時を稼いでください。もう休みたくなったのかい？まったくのんきなものだね。本気を出せ。休むのは少しだけですよ。いいですね。そんな風に思われているのですか？私はとにかく切り札があるのです。決め手にはならずとも隙は作れる。 Without a word, the three give a brief nod and take off toward the queen. Nayuta spins on her heel and runs away. Runs on the other way. She finds flat ground and sits in a meditative posture. Amid the rising clamor around her, she forces herself to shut it out, closing her eyes and gathers herself. Her consciousness spreads outward, connecting with her other clones across the surface. Okay, so it's not everything. And then she makes her proposal. あなた方の命をここで燃やし尽くします。罪の重みはすべてこの身で背負いましょう。 In an instant, all the Link consciousness are severed. Nayuta watches as swarms of golden particles drift toward her, and then sheds tears. Wait, Scarlet's Bazongas is actually large, like SBS.お待たせしました。 That's where the gacha skin comes out.
ついに私たちが Cutting off heads never seem to work. Yeah, there we go. Oh my god, it's Lilywise. リリス No! Wait! I fucking knew it. No, even Nayuta, no. That witch takes Lilywise form, fixes its eyes on Marian. Oh wait, did she get Marian's body already? Struggling to steady herself, Marian meets its gaze. Slowly it advances. An unknown energy presses down on her, freezing in her place. It lays a hand on her chest. Its hand drives through her chest, and Marian crumples to the ground. The figure stares at the red core glowing in its grasp, clearly pleased. Goddess fall. Its head jerks slightly and turns around. Papillon pants heavily, tasting a fear she has never known before. 何あなた一体何なの The figure closes in Papillon. She fires wildly, panic rising with every shot, but it doesn't do so much. Just as it draws near, Dorothy lands between them. ドロシーやっとリリーバイス The figure looks at Dorothy. Her chest tightens as tears threaten to spill. Every part of her wants to run forward and embrace it. But いいえリリーバイスはもういません死者は二度と帰らない何者です the figure remains silent. それが誰の姿か分かっているのですか答えは Once again, silence settle over them. 答えなさい答えは Sure enough, there was no response. Light bursts from Dorothy's gun. The figurehead snaps upward. Slowly, it lifts a hand to its forehead where the light grazed. One red drop smears across the glove. 答える気がないなら構いません殺しますその姿で私の前に立った死に値してあまりある行いです Its eyes lock with Dorothy's. Slowly, it glances down at the smear of a red on its glove. With a burst of motion, it kicks off the ground.
and vanishes beyond the horizon. ドロシー。セシル、無事でしたか？負傷者たちを回収する。負傷ではないものも。私も手伝うわ。頼む。エデンの光学迷彩は正常に回復している。だが、これほどの騒ぎだ。ラプチャーどもが押し寄せてくるだろう。残存戦力でエデンの防衛を行う。2日しのぎきれれば問題ないはずだ。わかりました。信じられないことになりましたわね。お嬢様、我々は勝ったのでございますか？まだわかりません。極めつけるのは早いですわ。お嬢様、決めつけるでございます。あれからみんなどうなったの？インヘルトは全滅した。殲滅ってノアの脳はブレインシェルターに保管されている。イサベルとハランは戦死した。そうなのね。マリアンはコアを失い昏睡している。生きてはいるようだが、いつ何が起こるかは予想できない。ヘレティックである以上、治療も困難だ。本人の再生力に頼るしかない。ラプンツェルは頭の一部を除いて粉砕された。脳だけは回収している。グレンも大破した。損傷が激しく、脳を取り出せていない。最も危険な状態だ。ナユタも軽くない傷を負った。だが、力を解放して防御力が上がっていたのか、致命傷は免れたようだ。Okay, thank fuck Nayuta is still stable. 遠くないうちに復帰できるだろう。スノーホワイトはボディが両断されていた。だが綺麗に切断されていたため、最も軽傷で済んだとも言える。セシルの修理が終われば、すぐにでも復帰するだろう。以上だ。ヨハン、口を塞いでいろドロシー。今はお前と話す気分ではない。10分間の休憩とする。Johan staggers off as Dorothy watches him go in silence. 接合は完了しました。皮肉な話ですが、切断面が綺麗で簡単でした。具合は大丈夫ですか？何もかも思い出した。思い出したとは何のことですか？お姉ちゃんのことだ。セシル。はい。強い武器と装備をくれ。今のままではお姉ちゃんに勝てない。Yo, Snow White alters soon. 出せるものはない。好きにしてくれ。知っていましたか？エデンにはあなた方、つまりパイオニア専用と言っても過言ではない兵器や装備のプランがあります。もしいつか共闘できる時が来たら、それを送るつもりでした。ヨハンが直々に進めていた計画です。なぜこの戦いに出さなかった？あくまで計画ですから。完成はいつになる？あなたが協力的であれば2週間で足ります。わかった。よろしく頼む。こちらこそ。Snow White closes her eyes, reaching into the recess
brightest of her memories. A white landscape flickers into view. A field overflowing, flowing with white lilies, swaying gently in the wind. お姉ちゃん A crimson landscape flickers before her eyes. Reeds dancing under the blazing sun. An old melody carried by the wind. She recalls their final farewell, and tears roll down on her cheek. レッドフード The queen retreated from Eden. Oh my god. Of course it did not end there, man. Of course. We got so much shit still. 見たでしょ、あなたの王がもたらした勝利ですわ。 That's insane. 多くのものを失いました。大切なもの It totally would have made sense あまりにも多く on that kind of ending. リリー・バイス、なぜこのようなことが。多くのものを失いました。大切なものをあまりにも多く。 Do you think Haran and Isabel were justified to be dead? I feel like it's not. Noah 50-50. リリー・バイス、なぜこのようなことが。リリー・バイス、なぜこのようなことが。これでまた一歩夢に近づいたわ。 Do you think Noah can come back? 多くのものを失いました。 75-25. あまりにも多く。 Man, リリー・バイス、なぜこのようなことが。 something that listen lies here verily. 多くのものを失いました。 Oh, there might be infos here. あまりにも多く。 多くのものを失いま Not した。 from plot reasons, but I'm pretty sure these guys aren't gonna kill off characters. I am really curious on the conclusion of this. God damn, they really sold this skin though. Fucking Nayuta. Majestic as heck. But I'm not gonna buy the skin. I need to hold on. They don't have enough gut stats. Yo, Izumi, what's up? What's up? Oh yeah, I can open my GFL2 now. Do I even have enough polls for Lind? リリー・バイス、なぜこのようなことが。多くのものを失いました。 They did say that Liliwise あまりにも多く。
is still on the... What do you call this? Lily Wise is still fighting the queen, right? At the same time, she got Marians as well. So it's hard to tell. But yeah, overall... I'm looking forward for the next chapter of this. Do you think that the small Rappi is going to have a growth spurt? And then we will fight the queen with her? Purple but got a dull in 10 pole. But it's most... You got lucky enough, Mr. French. I mileage my Liberalio. I did not get her in 100 pulls. I ain't risking that. I am good. What about you? Is this a penalty? This guy is such a scummy person. I think it's possible to kill the defeat this guy. Oh, you haven't pulled? I see, I see. But yeah, once I got my 100 pulls, I'm not gonna do it anymore. 1.3. Okay, it's enough. Barely. Oh, I'm using Cindy here. Wait, that's a problem. You haven't exchanged her yet? I mean, honestly, it's very tough, man. Like, I don't want to risk 1%. Not much. I got lucky on Nayuta, though. I have a feeling that Vesti can do this. Vesti in Dom, but let's see.
Honestly, she could still die. 私の力が必要ってことでしょ。わかりました。光合成をしに行くんですか？ I'm probably gonna let it stew, but I'm considering getting more Niketa. I have it open. Let me just think about this PvP. I guess I'll just go Rapunzel, right? 私の力が必要ってことでしょ。わかりました。光合成をしに行くんですか？ちょうどよい。動きたいと思っていたところだ。私の番ね。私に任せて。It could not be enough. It's definitely gonna be bad. CP gap. Did you get the weapon? Why are you 30? Oh, you're gonna get cooked. I knew it. I'm going to die from that. Ah, I lost. Really? I think the burst charge is too slow. Oh! Wipe. I see. I thought the Indom would work. Damn, Lind has a swimsuit. Kinda want to buy it though. Yo, all your luck is being poured to GFL right now. Not enough. You might get cooked. The last Nikkei I pulled with my gacha ability was Aid. And before that, it's Raven.
I cannot say anything. It could get worse. Did you roll on Lind yet? How many pulls? 30. Look at this guy, see? Getting lucky. Oh, and let's see. We need to switch to GFL2. You know, the monthly card for this is very worth it compared to other gacha games. Very worth it. Do I even have enough? I feel like it's not. What is that? They never changed this name ever again. It's only Yuhi. Okay, we got 1 PT at most. Bro, I'm not even sure if I can get it. Unless I get it in 10. Imagine in 10. It's always hard PT for me, man. Never lucky. I got early. But can we win? Come on. Come on. It's on the last. It's on the last. Disgusting. Get out, get out, get out. It's always on the last. Should I continue? Sure. I think we would have enough. Never win, man. Just get early again. Bro, 30 pulls in. It's over. Now we got more. Would you look at that? Never early. 40. Of course you're gonna give it to me hard PT. Disgusting.
Do we have any here? I guess we have to do the storeroom. Oh my god, that's a lot of poles. Extra 10? Hell yeah. Bro, I swear. Oh my god, finally. 自己紹介はだからなし。名前？リンドでいい。Yo, could have been double. Nah, I'm not even expecting a double, man. Sheesh. Fuck that shit. Should I consider her skin? Where is she?「糖質補給する？」「糖質補給する？」Mm-hmm. I mean, she looks fine. $880. Damn, I'm so tempted. Hmm. Hmm. I think she looks fine with her default. Yeah. Bro, I don't think I even have weapon for her, man. Oh god. I'm using I'm using these. Is there any other choice? Should I actually pull Mezzaluna? I am actually close to it. Hmm. You still have
Mezzaluna? I mean, on the standard banner at least. Very close. 29 PT. Lind. What are her other options? Bro, everybody is looking at the document. Oh, is it Heartseeker or Mezzaluna? I think Mezzaluna is better overall. That's... Yeah. Confectant boost. Attack boost. Man, I hate that I keep losing to these banners. BP gone? I don't think I should grab the BP at this point. Pigeon. Is that the BP? Yeah, it is the BP. Pigeon. What is that? Where can I see? This one. Stability loss. When dealing damage, apply stability loss to the target. I guess we can just do Mezzaluna. Unless I lose this. Imagine losing on a weapon banner. What the fuck? I kinda grief myself. It's not like I'm gonna get it, you know? Yeah. I guess that can wait. Oh my god. Cheetos. Okay. So that overall pool was like 40 on early. I lost. And then I don't even remember how much pool was that. I think that was like almost soft PT. So that was like over 100 at least. I don't wanna
I don't wanna even remember it. Oh, I still have drill. Okay. I'll just do this tomorrow. I already spent my energy. And now I'm out of energy in real life. Ugh. That was a good read. I actually enjoyed Nikkei's story. Like, holy shit. I have a high hopes on the upcoming sequel. And that kind of encloses everything, you know. Maybe we will get the Shiki come with us on the upcoming next half anniversary. You know what I'm saying? Because it's very, very close now. Unless they fucking do more each story, they could possibly give us another story of Hansel and Gretel because Cinderella is splitting up with us. And then what else? Hmm. New faction. Maybe. But yeah. What do you think? Do you think it's good overall? Does it interest you at least? That kind of concludes everything, you know? Like the the last kingdom was enclosed. Uh all the other events as well. They might actually put another story on Orbeez. They could do anything from the stall more. You're disappointed because Chatterbox didn't turn into a chill dude. Yeah, he was just a lapdog this whole time. Feels bad, man. Oh yeah, one more story. We also got Neon. Neon is getting experimented on. So that's another story as well. But yeah, I think it's pretty much done on Annie's arc. And other than that, that's pretty much it. Yeah. Anyway, I'm tired. Let's see each other on the next stream. No stream tomorrow. Yeah, Friday. And yeah, thank you very much, guys. Appreciate it. And good night. Goodbye. I can finally eat my dinner. Dinner and then more reading and then bed. Alright. Goodbye. For real.